Joje, Luftmysza. Niklaus, synki, dziewczynki, co wam byda fanzolą. Wlazujemy rein do Luftmysza hopek mobilu i cisnymy. Ja normalnie nie wiedział, co ja sam mam zrobić. Ja musiał wejrzeć na YouTube'a. Ja musiał znaleźć takie jedno wideo, jak jeden taki hobbyś to przeszedł wcześniej. Bo ja normalnie nie wiedział, co ja sam mam zrobić. I ja łaził jak taką głupio ciula i ja w ogóle, no nie wiem. Ja padłem, nie wiem, no ja tego nie przeleza. Ale ja już wiem. I teraz szwung ciul. Genau w te beki. Genau. Może się przejada jeszcze te skrzynie, bo czemu nie? Pieremy. Ło! Jak ja teraz piera, patrzcie. A ten jest taki lepszejszy. Ja go też z pipca zaraz. Nie mo tak. Paszą. Jak to go dają Rusy. Paszą won. Kaj były te rakiety, ale... Już Wow. Co to tyle? To tyle? To są jakieś wice chyba. Toż to było takie proste. Co ja teraz wyciągara i... ciągniemy! I ciul. A ja ta ruła zerwał, ja wiem po jakiemu ja to zrobił, bo ja teraz wliza do wierchu. Tu o, przepraszam, ja nie chciał, ale jaki jest gryfny w tym nowym obleczeniu, jak perun. Dobra, teraz włażymy bez ta dziura. Zabierzemy co sam... O! Ktoś chyba sam coś pędzi. Jakiś nielegalny gorzoł. Dzwonia na policję. 997, ten numer to kłopoty. No kojfnął, kipnął, no co ja mam zrobić? Co to? Ja teraz siebie da obwiniał, albo co? Bo to jest moja wina? Batman, Proszę was. look. I've been talking with Robin. I really think you should consider letting him help you. You're up against an entire army. She's Yeah. right. We're a team. This city needs both of us. I can handle it, Robin. I've told you what you have to do. Now do it. This can wait. No, it can't. You know what's at stake. I need you to stay focused, or things will get worse. Much worse. No i You tyle. shouldn't be so hard on Tim. Pedzion co wiedzion, a ja wiem co ja sam mam Don't let your zrobić. feelings for him cloud Czekajcie, your wybuchowy żel, ja. You think I want him out there in harm's Ja way? roztroskało spyla, skryw na taki wzór, ciul. But he could help you. No ale If Aha, Robin can't save przepraszam. those people, To the Toro! fallout will be dangerous as A, Scarecrow's pięknie. Pięknie. Dobra, i no teraz te gazy sam są, to ja nie mogę. I no, z icherunki wykręca. O, jak on to wyk, normalnie, choby to była jakoś Bixa pobierze, albo coś. Jak on to wyk. No i co, sztrum raus? A, ja mogę sam jeszcze ściana, co tu się sam robi? Ja mogę ściana ospipcyć. O, spipca. Uważaj! O, jak kicho. A, to ja już rozumiem, ja teraz wyliza. Ja teraz wyliza, rozwala ta ruła. Wróca się nazad i mamy bez mała zrobione. No to pięknie, dobre. Już idę, bez okno. Ciu. A. Aha, ja mógł... Ja nie... Jaki ja jest głupi, wiecie, ja nie musiał wyłazić. Ja mógł się ostać, bo ja mogę dać zdalne sterowanie się wziąć i ja go mogę sterować stąd. Ja o tym ani zapomniał. No dyć. I no teraz chycić. I ciąg. I mnie nie zabiło ino. Oj ciul. I zrobione, idziemy dalej. O, muszę się przykucnąć. Żyje! That's 3 dead now. These animals are going to pay. We'll stop Trochę them. cianko. We always do, right? Ja, o. A, ja mam... O, ja nie bez tego mam te skrzydła. If I'm going to reach the worker, I need a way to move this elevator. I no jak ja to mam zrobić? Jak ty byś chciał sobie to zrobił? Zyp! Ja muszę jakiś zicherung zaśmieć, ja.
Skrzynia ze strumem. Ciul. On by odpalał auto, wiecie, tak bez kluców. A, bez to. I co ja mam teraz z tym autem? Czy tam wdupić autem, pra? Co ja robię? A ja jakoś mógł te auto przywołać i no ja teraz nie wiem jak. Dobra, już wleza są. I co ja mam zrobić? Dopiero dwie co ja mam zrobić. Czekaj hopek, wyleź. Wyleź na chwilę ino. Jeszcze sam kukna. Wejrza, obejrza. No nie ma już sam nic. No to ja nie wiem, jak ja to mam uruchomić? Co mam zdupić? Po tymu albo coś? Nie. Nie wiadomo. Czekajcie, jak uruchomić szola? Jak uruchomić szola? Ja to powinien wiedzieć i no... Ja nie wiem. Sam kaś będzie jakiś knyfel. Ino kaj. A teraz zaś będę łaził i sznupał. Kurde bele. Doczekajcie, nie moc coś sam. Albo sam na wierchu. No ja wam powiem, że ja ogub, nie? Ja ogub, ja nie wiem co ja sam mam zrobić. Maksimum capacity, no ale... Ale jak ja to mam odpolić? Ciepnąć? Albo nie wiem. Albo sam jakieś knyfle? Nie. Nie wiem. Nie wiem, ja ogub! Ja ogub! A nie mogę żnąć tego wideo, to teraz będę 20 minut łaził. If I'm going to reach the worker, I need a way to move this elevator. Ale jak? Ale jak być taki mądry? Powiedz mi jak ino. Jaka jest legenda? Cele, jest sam coś... Ino, co to jest tam? Czekajcie. Ja coś widzę, ino. To jest ten hopek, pra? Nie. To mi to nic nie dowo. Kurde bele. Kajo mam iść, ale no. Ja się nerwuję teraz bez to. Albo ja mam spylić ten żel? Ale po jakiemu niby? No i co ja to zrobił? Ja no, od razu lepiej, pra? Czekajcie, a Kajo miał... Aj, dupcys. Ja muszę... Ja nie wiem, Kajo miał ten tryb tego detektywa. Czekajcie. Czekaj, samo odpolało. I oto zaraz noda. Czekajcie, doczekajcie. Nie! A, bo dobra, jak żeś wylos. No wlazuj! Do wierchu. Ja mam zooma, ja. O! Aha! Aha! I ja już wszystko wiem! Ja was przepraszam, że ja tu już... Ja tak długo szukał, ale no... No i po tymu to było. Ja już ciągnę szola do wierchu jadymy. Patrzcie jak ja jada. Ale ja to mam odpiąć. Nie, ja mam wciągnąć ja. To ciągnę. O jak ją ciągnę, mi zaraz szczyli ta szlajfka. This is as high as the elevator will go. Ja, richtig fajnie, dowej.
Ło, jak ją to wyszarpał. Oby fachman. Dobra, i co ja teraz mam odczep... Nie no. Co ja teraz mam zrobić niby? Ja mam wleźć do tej szoleja i no jak? Kurwa, sam są inne problemy. O, po tymu. I on się teraz przełącza. I on teraz zrobię. It's Ciul. a bad idea to drop the elevator while this is as high as the elevator will go. Nie podoba mi się pomysł. Aha, dobra. Czyli ja to muszę zrobić tak po prostu. O, ja muszę się... O. O, It's a bad idea to drop the elevator while I'm still po inside. tymu. I teroski. O, Hey, you! On your feet! This way! co to za pierun? No! Please! I said move! A to bieram ostatniego zakładnika. Get up! To ja go muszę zaraz jakoś zretować, no. I no jak? Czekaj, by sam szło wleźć. Tukej. Sam tukej. Night guy shows up out of nowhere and assembles an army this size. Jak jowo zaraz normalnie sklupia. Jak jową wklupia. Jakie będą szmary, a jakie lejty. Wiecie jak to się goda. Lejty od grejty, a szmary od klary. Yeah, the night took him for everything they had. How'd he convince them? Beats me, but he was convincing enough to To was dupca. $1 billion army. $3 billion to take Gotham? Ja taką krata wyciąg z takiego muru, oby to do mnie było nic. Bo joje, Luftmesshop. No i co, ja mogę teraz zrobić takie coś. Ciul, dups. Jeszcze czwarty jak się uda. Dobra, ciulomy. Teraz pieremy fest. Nie ma normalnie, bez wycofki. Nie ma opcji. Dups, atak specjalny, ciach, kich po nodze. Tyle raz to mieli. Nie ma co sam go dać. It's okay. You're safe. It's okay. Too late. We're both already dead. You know about the bomb he's building, right? Ja coś Where tam is wiem. he? I heard him saying he was in the central mixing chamber. You know what that means. He's getting ready to release his toxin. I've seen what that stuff does to people. If that gas gets out there, it's gonna be chaos. I won't let that happen. I'm getting you out of here. Get to the elevator. Wydupiej. Jim, I've rescued the second worker. I'm coming to you. What about Scarecrow? He's in the central mixing chamber. As soon as the technicians are safe, I'm going after him. Is it as bad as it sounds? Worse, Jim. But I'll stop him. You have my word. No i cóż mogę więcej powiedzieć, Rostomili? Gryfnie mi to poszło, gryfnie. No ale no wiecie, jo jest w końcu... Luftmesshop. Aż mnie gardło boliło od takiego gadania. No ale dobre. Już sam po klupo hopków. Mogę... Ciś na zół. God, Zawieraj ta szola. this elevator is O, the only upola way lina out do and it's gorola. busted. Perepepeperepepe. Tańcujemy. Perepepeperepeperepeperepeperepepereperepe. No, co ty robisz? Jadymy albo nie? How the hell did you get down here if the elevator wasn't working? Co ty dupcy, jak nie działo? Co nie działo? Coś ty zrobił? Ty mam lasie głupi. Kurwa, on ta no nie. Mnie sam spierę zaraz. Ten zdupiał ta szola. Czekajcie, bo ja teraz zapomniał Kajo, mam ta wizję ocełko. Ja nie mogę, normalnie z kim ja sam... I need to find a way to raise this elevator. Z kim ja sam współpracuję, bo mnie ościsto. Czekajcie, ja to zaraz noda. No kaj to było, ale... Kurde, oszczaśnie mnie. No na isto, mnie oszczasko. O. There's no way to raise this elevator from in here. I need to find a way to move it from outside. I no jak ja to mam niby zrobić? Czy ty jest mądry?
Czy ty jest mądry? Dobra, już tyć wiem. Jo, jakiś dzisiaj jest taki trochę bitkowaty. How are you doing that? Who cares? I'm just happy to be getting out of here. No jak to się robi? No chłopie, magiczne sztuczki. No na isto. Mam las. Po tymu to się robi. Mam lasie. Wylazuj. Ło! Ło, cienisty. Pierymysia. Alfred, I saw, sir. Ja. The craft is unmanned and being controlled remotely. weapons Ło, a must ty be jeszcze activated. pierę słonego. Ja, richtig. I obieda lepszy. O, ale się dzieje. O, zdupia ci. O, zdupią. Jeszcze tyn. Gist. O, jak łąciulo. A to jest boss. Jo, ci zaraz zrobię normalnie. Ci zaraz zrobię. Mam lasie pieroński. Czekajcie, silna. Zejstrosz. No i tyle. Nie mo. Tyle z tego było. Oracle. Scarecrow is Pitomy preparing a stąd. bomb in the central mixing chamber. I need a way in and I need it now. I'm Tyle jak ją... working on it, but O, I'm jest gonna need a derku. couple minutes. Find it, Barbara. Patience is a virtue. You've heard that, right? Nie dupc mi od cierpliwości i no, jak ją mam stąd... A, dobra, już wiem, już wszystko wiem. Nie! Nie ten knyfel. You thought me gone, didn't you, Batman? Lots Tyn. of the waters beneath Arkham. Dupny, czerwony knyfel. All submerged, forgotten fears. Dobra, nie dupc mi, bo ja się nie boję. Ja się za nic nie boję. O, sorry, przepraszam. Dup. These two were lucky. Scarecrow's forces have murdered the other workers. Bastards. Take them back to GCPD, but be careful, Jim. There's militia all over Gotham. What are you going to do? Daj pozór, I'm going to Jim. show Daj Crane what pozór. happens when he messes with my city. O, jaki się zrobił groźny teraz, kiło pierona, ja aż się zlink. Ale co ja mam teraz zrobić? Oracle, I need that route to Scarecrow. We're running out of time. You're not gonna like this. There's only one entrance, and it's been sealed from the inside. What about the service tunnel? It runs behind the main wall of the facility. I've sent you the location. What are you going to do? Improvise. Aha. Byda improwizował. Czyli ją mam ta ściana zbulić, ja? Łociulinges. No, poprawdzie, że zbulał. Ale czemu ja tam nie mogę wleźć? Ja się na tym nie umiem wyznać. A czekajcie, ja chyba wiem, co ja mam zrobić. Ja bym miał co? Ja bym miał na to. Ja. I z tego mam się wdupić. Do mnie to jest trochę ryzykowne, no ale... No ale dobre. Zaraz. Czekaj. Muszę się inna ta kamera trochę. Dobre. That is a crucial element of my plan. Dobra. O, mi się zaraz ściepnie. I never disappoint. Jeszcze, no nie, What tak do you think waży you're planning? First, we need to tam. focus on stopping Scarecrow. Then I'll deal with the night. O, po tymu.
Ja, richtig. I co, i tam wskocza. I tyle. No i dobre. Zobaczymy, czy to się uda, czy to zafungo. Mam nadzieję. Powinno. Dobra, ciś. Rain. No i teraz kipaćcie. Udało się. Zafungowało. Pięknie. Pięknie mi to wyszło. Zaś te ciule. Mam lasy. Gizdy, hachory, soronie. Łowi boki. Ciarachy. Batman, Mam I think I las. found a weakness in those drone tanks. Jak jo im na I'll see you ubliżą. report back soon. Jo im tak na ubliżą, że mi aż jest trochę gańba. Idę obejrzeć. O, The soldiers are covered by that sentry gun. I'll have to take them out quickly to avoid detection. to ma być moment, ja? Dobre. To ma być moment. Jaki ją zrobił move. Dobre. A Kajo jest sam. Dobra, teraz. Kurde, kurde, kurde. O, no i opitnął. I no co ja mu z tą wieżyczką zrobić? Czekajcie, jeszcze raz. No ja zobejrzę, co się sam dzieje. Bo jak ona mnie zobejrzy, to będzie... Jak to godą młodzież masakracyjo, pra? I no co ja mam dalej zrobić? Czekajcie, jak robię teraz wylos? No wyleź, no. Ja bym musiał jakoś uzdupić, no jak? Ej, no czemu ja nie mogę wyleźć? Kontrol, rolka. Aha, się na spacji robi. Może na potymu? Ciul, wyrwał wszystko. Tyle, po robocie. Po robocie, to teraz ino z herungi zaraz zrobię. Batman, we made it back to the precinct. God knows how. There are tanks everywhere. The bastards must have been planning this for weeks. Dig in and do what you can, Jim. I'll deal with them as soon as I've stopped the explosion. We're all counting on you, Batman. We'll get through this. I know we will. Ja. Ciężko jest dola przy Batmanie Gorola. No, wrota się ozwarły. Wracamy nazad do Luftmesha Mobilu. To już jest czas. Das ist die Zeit. Taś nie mogę przejechać. O, co ja się najeździł? Się najeździł jak... O, ciulinges. To ja nie wiem, jak ja to mam zrobić. Patrzcie teraz. Dup. Łopierzynie. Patrzcie na to. Ciulta lampa. Dup. Lepsze jak wam się zdało. Jeszcze raz. Dobry synek. Ciulta lampa w pysk. Jo, nic nie widzę. Melduję, co nic nie widzę. Ale piera, dali piera. Jak jo jada. Patrzcie ile. Jak jo jada. Teraz tego białego, teraz płynik zrobię. Tymu w dupę, tymu w klupę. Tymu ciulna, tymu hachna. I dup z kolanka. Ten aż się zgnął. Czy aż I just run a eknął. simulation based on the mixing chamber capacity. He's Bo not jak jo lying, ich Bruce. sklepał. I guess now
now we know why he evacuated the city. He needed control of the plant. Jakie jo im Only lejty his wdupią. chemicals has the facilities to build a bomb of this size. The fallout will be huge. We played right into his hands. He didn't care if Jo everyone jest ran. dumny. He knew that no one would be able to escape the blast radius. Dobra. Teraz co? Teraz mam ino te zwierzę zewrzeć. Już to robię, a już mam takie... Już mam srogie doświadczenie w tym. Zyp, zyp. Sztrum z kabelków. No i pięknie. Jadymy dalej. Katapultując mogę... Aha! I no by się musiało spędzić. Wow! Ło pana. Won tam je, patrzcie, won tam je. Tonight is the night that Tonight. the night in the A, ja go nie do... Ach, ja to teraz dupię. Dobra, ja robię zasłona i mnie nie mo. a monument to fear. Mnie nie mo sam. More than that, O, mnie sam nie mo, dzisiaj nos do. into the epicenter of a blast that will O! transform the entire Przepraszam. Over there. my domain. O, zawinkla, ciul, ciul. Tu. Need to stop the chemicals Jeszcze being ino tyn. loaded into the mixing chamber. Once I clear the room, I can focus on stopping the explosion. Przepraszam. Sklupany troszkę. Zajrzę, chłop zdupił szyba. Emergency. Blast radius is at 23 miles and driving. Kurde, co ja mam zrobić? Aha, ja mam sam pójść. Achtung! Ja go chciał tak bazi, ale... Mi to nie zafungało. Ciul! O, wieża, wieża! Uważaj! Patek, uważaj! Kule, już jest link. Już był cały z link. Czekajcie, to tego zajda od zadka. Uważaj! Bo cię w coś zepsuje. No i tyle. Co ja mam zrobić jeszcze? Czekajcie, ja to zdupia żelem. Okej, sam w los. To ja nic nie odkrył nowego za fes. Dobra, już jest z tego. Knola się sam. Ja ich zaleza zaraz jakoś fajniście. O! Jeszcze jeden, tam, jeszcze tym. Uważaj! I ciul, o jakiego ją haka sprzedał. Fajnie z tego. Dobra, teraz co ja mam zrobić? Ja coś mam wyłączyć pewnikiem. It appears that the flow of chemicals has stopped. I no co? Which can only mean that you are here, Batman. I no co ja mam zrobić? I've been looking forward to seeing you Skokom jak again. taki głupek. Ale co ja mam zrobić? To już się dowiecie mieli w następnym tajliku, w następnym epizodzie. A tymczasem ja wam dziękuję pięknie za oglądanie, eli mocie z tego rad, dejcie ściuka do wierchu. A za niedługo następna tajla. Tyle ode mnie, pyrsk.